ХӀара ден масса долча даькъе оттаду йолаш латт хьалха кхаьсменах дешаяр цхьа школаш. ДукхагӀъяр шин аргӀах болх бу ер. ТӀехьарча хана федеральни программаш гӀолла хӀара юрта цун йоккхалга хьежжа цхьацца шишша керда дешара организацеш хьалъяьй. Из бахьан цхьацца аргӀа мара яц школашка юстаръяьннай цу тайпа халонаш. Йоккхача Ачалкхе йоаккх цхьа школа я, бархӀ классах лаьрхӀа, цӀаькха мара йоацаш. Дукхача шерашка гаьнара хьааха дезаш хулар берий. Нах бебарца юрт йоккха хулаш, из хатар ирд латташ дукха шераш дӀадахар. Бакъда хӀанз 420 дешархочунна лаьрхӀа йоккха школа хьалъяьй укхаза. Юрта йисте 20 гектар лаьтта доазув къоастадаьд из хьалъяра. Укх дӀа мел тоза кулг яда, хьа шоай го ма гой деррига, эздий яц укх кулг. ДӀа чалла ши болх, хьа мел баь болх де, корта болаш баьб. Даьла раьза хилва Муса яхар ва ер, ер начальник. Дала сий долда цунна, мел яьлча. Хьажа дага хьежав укхаза. Цхьа хӀама де йода укхаза хи дергахьа, хӀаьта массанахьа чакхбаьб тхо укхаза. Хьога даьхка хӀаьта тхо укхаза. Интерес бераш бахьан долаш. Шу дӀабалта кулг де хьоста яц. Шоашта юрт хилча бакъахьа хеташ дола хувцамаш белгалдеш, цу юртарча администрацега а, депутаташка а хоам бу бахархоша. Иштта наьха лоӀамаш теркалдеш хьалъяьй ер школа «Образование» яхача халкъа проекта гӀолла. Шоай юртахой декхар кхоачаш хинна геттара раьза ба юртара депутаташ. Ну, мишта оал цунах, хӀанз хьалхавужа, вай тӀехьа генофонд нации оал цунах гӀазкхаша, вай къаман вай боккхагӀбараш, Ӏобаьлча зӀамагӀбараш хьаотташ ма йий, цар кхоачаш. Цудухьа условия хул из, хӀанз цу тайпара, хӀанз иштта, хӀанз школаш, хӀамаш паргӀато хургья аьнна, сона моттацар. Массайолча условияш я укхаза, паргӀато йолаш латт. Вай республика хьалхара бахьан долаш да из, деррига а керте латтачар а шоай болх хьабер да из. Йоккха паргӀато я тхона цунах да из. Депутаташ а тхоай насущный вопрос вӀашагӀкхет, каст-каста вӀашагӀкхет тхо, тӀаккха тхона юрташ нах дицан хьаена из жалоба хӀама, иши хӀама зафиксировать е, тӀаккха поэтапно контроль хӀама юкъе дицан, фу даьд, мала даьд, иштта. Тхоай беш хьабе, дальше вонка. Со строительствера белха кхеташ ва со, белхаш даьд аз, кхыбола болх бе бале, чу хьажал со, ӀотӀахьожа плитка идеально качественный я цар, лакхе гӀолла дӀахьожа свет, из я, дика подвесной потолок, цхьаккха дицена нарекани йоацаш. ДӀаоттадаь наӀ кхыдар, как строитель болх бе болча, сона бӀаргагуш, болх качественный ба. Сразу видно, что специалисташ баьхкар. Хов из бӀаргагуш да дицен. ДӀахо со хилар школа хьалъяра болх мишта бихьаб, хӀанз мичахьа кхаьчаб хьожаш. Хьагуш дола сурт хоза дар. Шоаш тоха кулг дог лазаш, шоай дезал а, къаман бераш укхаза деша дезалга ховш баьб из болх. ГӀишлон министерство я школа хьалъяра заказчик. Шоай ма хулла дикагӀа йола материал дӀаяхийта хьежаб уж. Ер иштта хӀара хӀама лицензи йолаш я вай укх шера? Ер хӀара хӀама лицензи, из еррига я, лицензи ший сопровождающий каьхат долаш хьаийца я. ХӀана аьлча, ер цхьацца эцаш мичай ер, ший упаковке каждый груз, заказ даь йолча объёме, хьа квадраташка хьежжа объём заказ дой Ӏа, цу Ӏа эца йолаш долча объёмах хьона лицензи долаш, качественный товар да ер хьалуш. Укх тховча Ӏочулуш я хӀанз, ер навесной потолок полностью йисте баьннаб. ХӀанз ер навесной потолок са бисар укхаза на выходе кӀезига дӀаделла де езаш я сай. ХӀанз хьа а я тӀаккха дӀахо потолок дӀабаха безаш. А остальной хӀанз вай латтар первый А блок яр, первый этаж яр. Хьал цхьа хаттар хургдар са. Хьахал. Ер къаьстта из тхо Ӏочубилла, хӀанз укхаза бӀаргагу-кх вайна, арценгаш да-кх укх юкъе доагӀараш. Кхерамзле Ӏалашъе еза, дӀахо терко е хьажадий вай цу арценгашка? Хьажад, терко е тхо хьажар меттел. Малгобекский МЧС вах Катиев Ахьмад. Ший шиъ болхло волаш, сотрудникашца цхьана укхаза хьа а вена, полностью эсергаш дӀа хьачудахка дола малая точка, пожарная точка, хӀанз вайна ма гурра, уж дӀа дӀадолхаш дола эсергаш, цу тӀа эсерге ӀотӀайилла йолаш йола чухол, противопожарный яц, из полностью госнадзор, уж полностью укх присутствовать деш хиннаб уж. Уж цӀабаьхка Ӏин бац, бетта дий хьона, шозза-кхозза укх чу полностью наблюдать ду цар Малгобекский районе. Малгобекский районера глава администрации Малгобекский района Костоев Ӏадал-Хьамид ва из каст-каста воагӀаш. ТӀаккха укхаза сельский поселени ва Гагиев Яхья, глава администрации сельского поселения. Из постоянно укхаза ва вай хьожаш ва. Е директор школы ше постоянно укхаза хьалтӀайоагӀаш хьожаш я. Помимо этого, эггара сона дикагӀа хеташ йола качество малагӀа я, Е укх гонахьа багӀаш бола нах бий, Овшанаькъан, Бохтурнаькъан, Гегенаькъан, Беков, Бахмурзиев, разный тайпа ма дахий укхаза. Уж берригаш хӀанз укх чу деша даха дезаш дола берой, наной, да, кхыбараш, укхаза баьхка-баьхке, шоаш хьажа-хьаже. Да, болх качественный ба, болх дика ба. Даьла раьза хилва шоана. Эшаш дола хӀама тхо укх юхе даха, тхога дар, оаха дича хургдар да аьле, тхона хоза баркал аьле, дӀа уж ух. ХӀанз тахан данное время, дий хьона, берашта хьаеш ма йий ер. ТӀаккха укх чу хьадеш долаш дола хӀама, тохаш дола кулг генеральный директорас, подрядчико. Тхона, дий хьона, Балхаев Микаил, министр строительства вахачо, замминистрас, технадзорас, инженерас, любой долаш дола хӀама, дий хьона, посоветовать де тхо царна. Изменени, дий хьона, за рамки чертежа, за рамки корректировка цхьа хӀама ма хилийта аьнна. Иштта болх хьа а беш, хьадеш мел долаш дола хӀама по чертежу, по рамке закона даьд оаха хьадеш дола хӀама. Сентябрь бетта цхьоалагӀча дийнахьа дешархой хьачубаккха безаш ба яхаш да. Стопроцентно. Дала аьннадале. Дала аьннадале. ВаллахӀи, без задержки баккха безаш ба уж. ХӀана пхоьн? Примерно, со укх чу начальник участка ва, тӀаккха со балха хьаоттача хана, да, сайна хьадилла долаш дола хьашташ кхоачашдергда аз, сай декхар мел долаш дола хӀама дергда аз аьнна хьаарабаьннай со, зарплата мегаш е болх мегаш. ТӀаккха сема волаш волча къонахчоа хьалхашка, сема волаш маӀа сага хьалхашка, корта Ӏочубахийта цӀе а венна, Даьллахь, укхун ер дулдаланзар, дӀачо ер дулдаланзар аьнна ца алийта, аз дийнахьа-бийсан болх баьб. Болх баь, болх шоана гуча тайпара бӀаргагуш да, укх чунца къамаьл даь дӀаяхар директор школы ма йий, тӀаккха укх чунца хьоца къамаьл деш лаьттар завхоз ва. Оценка. Со вац оценка яла езар. Оценка, со белха оценка яла езар укх гонахьа багӀараш а, укх чу балха баккха безараш а ба. Вай республике болх боацача наьха таьрахь лакха да яхаш хоза вайна, цун бахьан хьабе болх ца хилар лоархӀ. Бакъда, лехачун корадоах, къахьега ловш волчун къахьега моттиг я, болх болаш ба. Хоза наьраш я, чӀоагӀа дика наьраш я, ала хӀама доацаш. Качество мишта я? Ший качество идеальный я, дика я наьраш ший. Полностью дӀаотташ, удобный я, ала хӀама доацаш. Е ший школа, дика хьаяь школа я, дукха наьраш я укхаза отта езаш. Качество дика хилга сенах хов наьрах? Ший наьра дӀатӀахьежача хов, тӀехьенара, ший идеально цхьа иштта удобно я кхераш дӀаотташ, беш ба болх цхьа аттагӀа хул беш, деррига иштта хул кхы наьраш. Хьал вай болх моттиг нийсъялара лаьца дувц вайна. Къаьстта ер школа хьалъяра болх моттиг нийсъялар мишта хилар из? Даьллахьа, иштта Елат Муса ва, иштта телефон теха, иштта болх моттиг я, иштта бебий а аьнна. Иштта хьа а вена, укхаза хьажа-хьажа, бебий аьнна, иштта хьаийца болх беш болх со укх чу. Хьалха болхаш даьдий? Да, да, дукха болхаш даьд. Дукха школаш яхай, Яндаре, Ачалкхе, Карабулаке, дукха наха школашта мутаь аз наьраш. Валлахь, кхы телефон теха, е моттиг муха хиннай аьнна хӀама хиннадий? Цхьа Далла къахетамца ма хиннадац. Цхьа кхы, цхьаннахьа моттиг е цхьа хӀама аьнна дац, иштта муха хиннай ер, иштта муха оттаяьй Ӏа аьнна, иштта хӀама дац, цхьа Далла къахетамца. Укхаза берий дешар тоадалара меттел юртахой, бахархой а болх корабоагӀаргба, хьалтоалургда. Аз малярни болх беш воал со. Материал хьатӀаэц тхона. Укх юхе ма вола саг хьачувоагӀа, раьза ба нах чӀоагӀа. Шоай ишколе бераш хьа мел даккха безар бий, хьачувоагӀа, раьза ба, объект хӀанз сдать дергда Дала аьннадале. Каста. Шо болх баь маца йистеда аьнна хет? Тхо болх баь цхьан бетта йистедала мег тхо, цхьан бетта. Дала аьннадале, цхьан бетта йистедолда тхо болх баь. Йилла ха мел яр шоана болх баь? Йилла ха, ну, цхьа ши бутт ба-кх, цхьа бутт, ши бутт, иштта ха я из. Цхьа ши бутт ха я-кх из. Хьалха йистедала хьожаргда шо? Хьалха йистедала хьожаргда тхо, Дала аьннадале. Хьалха йистедала хьожаргда. Материал хьатӀаэц, ший мел дола хӀама долаш да укхаза. Нах раьза ба. Нах раьза ба. Нах раьза ба. Оаш балхаш хьадеча хана пенаш нийса хилара атта дий шоана, е нийса долаш да, е харцдаьнна хӀама да, дувц вайна цох? Укх чу пенаш нийса да, нийса хилара атта да тхона болх бе чӀоагӀа. Нийса да, дика да пенаш. Болх дика дӀабодаш ба, алхьамдулиллахӀ. Материал доацаш диса дийш болх хьа ца бийлуш, цунга хьежаш? Материал доацаш диса дац, материал дӀаоалаш хьатӀадахь тхо материал. Любое время материал хьатӀадахь, еррига хӀама йолаш я укхаза. ДӀааьлча хьатӀаяхь хӀама. Фу я укхо, тохар хьадувц шоана укхо лаьца? Ер ротбанд я ер. ХӀанз ротбанд деш воал со, хьал лакхача ховтӀа. ТӀаккха шпаклёвка ю аз. Сай штукатурка йистеяьлар, шпаклёвка ю аз. ТӀаккха шпаклёвка яьлча, сай шкурик я баса дӀахьокх дас. Качество мишта я? Качество дика я чӀоагӀа. Дика я. ХӀара тӀехьагӀа мел еш йола гӀишло дика хилийта хьожаш бехктокхаме бола викалаш. Заман дӀадехача тайпа аьттонаш Ӏалашде хьежаб уж укхаза. Болхлой ба шоаш тӀадехка декхараш кхоачашдеш. Ер хӀанз данное время дий вай чулаттача помещени, детский помещени, ер бераш деша ма дагӀий укхаза. ТӀаккха по проекту дий хьона, аз айса удивляться деш да ер, да, со деша ухача хана, цхьайолча школашка организаци кӀалхьа йоахк розеткаш. А ер бера дий хьона недоступно хургйолаш, лакха ехка ераш, да, ераш включателаш, да, вайна бӀаргагуш тайпара. ЧӀоагӀа дий хьона проект йий, из качественный хиннар белгало йий, вале саго хӀама ца аьлча, е школа хьаяь йолаш йола проект, ший качественный болх, ший бе боагӀаш тайпара хьабелгало йий. Проектни институте из хьаеш ваьлар вий, цо баь болх качественный ба. Аз из иштта хӀана лоархӀ? Укхаза моттиге ер лоха йоаллаш хилча, укх школе дахар бераш ма дий, каждый дий хьона преподаватель, цун воспитатель юхе мишта лел килла лаьца. ТӀаккха юхе цо хӀанз ца бе йоалла мо хьастам бале, моллагӀа хӀама цо дӀачуэттача тӀехьа ток теха бер лозаде йиш я. Хатар хул цох. ТӀаккха хӀанз ер укхаза лакхе йоаллаш хиларах, Дала Ӏаккхала дий хьона, бера хӀама да дац, учитель яга езац, кхывар идеальный болх, проект идеальный я укхун. ТӀаккха хьадеш долаш дола хӀама качественный хьадаьд. Хьабеш бола болх хӀанз вайна гуш тайпара качественный хьабаьб. Йистебелаш хьожаргда шо, дерригаш хьожаргдий, болх ба, болх бац? Дерригаш ераш хьала сага. ХӀанз е болх беш боахкаш бола болхлой бий, акхар шоаш масса кабинет йистеяьккхай, шоаш чубахалехьа, хьатӀаве хьаоал. ХьатӀаваьле, укхун царна прораб. Хьажа-хьажа, хьала согаш, Ӏотохаш, хьажа-хьажа. Да, дӀатайсача, Ӏо автомато выбивать ду дец, ток нормально дӀатасай, хьажа-хьажа из ду. Помимо этого, вале оаха хӀама дӀаала ца дезаш, тахан селхан этта бац ераш. Ераш тхьовра денз цхьа болх хьабеш хьабоагӀаш ба, тӀаккха акхар болх тхьовра денз болх беш хьабахкар фуд? Е укхо шоай индикатор дӀатӀатассе, плюс мала я, минус мала я, заземлени мала я, хьажа-хьажа, дӀа аьсаргаш распределить де, цул тӀехьашка дӀатосс акхар. Тахан данное время е болх дий хьона, бераш укхаза дагӀаш хиларах, дукхагӀа бӀарга латташ, хьа мел деча хӀама дий хьона. Юха-юха тӀаотташ, проверка еш болх ба ер. ХӀана аьлча, тап-лап аьнна болх хьабе хьо дӀаараваьнна аьнна доаллаш дац из. Дукхача тайпан бераш дагӀаш. ТӀаккха дукхача наха цу товр хул, Ӏа юхьмача хӀама хьадича. ТӀаккха цунга хьежжа, е хьадеш долаш дола хӀама, тохаш дола кулг, дӀайолаш йола хӀама качественный, ший болх хьабе хьожаш ба-кх болхлой. Так, помимо этого, хӀанз на срок ер сдать де доаккх, Дала аьнна дале. Кердача ишкола кулгалхо Бекнаькъан Макка масса йолча кабинетага хьожаш чакхъяьлар. Ший санна хьехархой а, дешархой а дог гӀоздергда аьнна хеташ я из. Открытие этой школы очень актуально. Здесь создаются все благоприятные условия для работы педагогов, для групповых и индивидуальных занятий учащихся. На первом этаже у нас расположены входная зона, вестибюльная, большой спортивный зал. На втором и третьем этаже расположены предметные кабинеты, актовый зал, компьютерный зал, библиотека с читальным залом. Также, помимо предметных кабинетов, в школе размещены и технические помещения. Обустраивается лифт для перемещения. Дети могут заниматься спортом, так как на территории, прилегающей территории школы, обустраивается спортивная и игровые площадки, беговая дорожка. Так что создаются все условия для наших детей, для того, чтобы у них был стимул для дальнейших достижений и успехов. Школа строится по нацпроекту, по программе образования. Конечно, не только мы, родители посещают, интересуются, звонят, потому что на сегодняшний день эта тема очень актуальна. Необходимость мала? Необходимость острая, потому что дети обучаются в две смены. Добираться до школ очень далеко. Ноаной геттара раьза ба шоай дезал деша ах бе школан. Цар сатийса кхоачам болаш, хоза йоккхашло я ер. Кийчарах а, оттабеча гӀирсах а шахьарашкачул къоастаергьяц. Ачалуки, проживающая по улице Горная. Также являюсь мамой учащихся. И на самом деле я безмерно рада предстоящему открытию новой школы. Есть ряд причин, по которым лично я радуюсь. Первая причина — это то, что детям моим не придётся проделывать тот большой путь, который они делали, добираясь до своего учебного заведения. Это и безопасность, и контроль родителей. Также вы сами понимаете, что и условия, да, погодные бывают различные, и с трудом бывало, что они добирались. Вторая причина — это, конечно же, большое светлое здание, которое нам сейчас построили, оснащённое по всем стандартам ФГОС. Мне кажется, в такую школу наши дети будут приходить с большим удовольствием, и желание учиться только прибавится. Ну и третья причина — это директор и коллектив педагогический. Я уверена, что под чутким руководством Маки Мухамедовны эта школа обязана стать одной из лучших, и мы можем только посодействовать. «Домстрой» яхача подрядни организаце дӀакхухьа гӀишлон балхаш лакхдикал йолаш да. Школа чура тоаяь ца Ӏеш, гонахьара доазув чудерзадаь, берашта лаьрхӀа ловза майда хургйолаш. Тха бисар, хӀанз данное время тха биса болаш бола болх, арахьара болх, благоустройство, бордюраш шоана бӀаргагуш тайпара массанахьа Ӏооттаяь яьннай, хӀанз тха йиса йолаш йола арахьара благоустройство, из дӀа площадка Ӏошаьраяьй, хӀанз Ӏооттаеш бордюраш чухьнахьа полностью асфальт дий хьона, хьа асфальт заказать даь, полностью асфальт къоабал беш да тхо, благоустройство. И е хьалха Ӏочубилла кабель, хӀанз дӀа бӀаргагуш дахаш дола аьсаргаш, полностью бӀоагӀий хьадена, бӀоагӀий ӀодийгӀа, лампаш хьалсаг мара, кхы Дала Ӏакъла хӀама доацаш, благоустройство йисте йоалаш я тха. Короче, гараж деш цхьа хӀама дац тха. ТӀаккха тхога генеральный директор дий хьона, «Домстрой», тхона енна дий хьона указани, малейший долаш дола хӀама дий хьона, сразу дий хьона отстранить де, де дезаш дола хӀама дий хьона, без замечаний, качественный хилийта. Эшаш дола хӀама ший ханна кхоана дезар тахан. На завтра хьайна дезаш дар тахан с 4 до 18 время, цу 2 сахьата заявка хьачуяь. Заявка хьачуяларе, Ӏийна тхо балха хьадаьхкача, газелаца, самосвалаца, езаш йола техника, езаш дола хӀама, езаш йола материал тхона укх коа хул. Дала дийша эздий тӀехье кхувл вай, кхоаннеи сирта хийла Ӏилманца. Хана йоахал кхы а дукхагӀа хила ишколаш, укх тайпа заведенеш.